malong neke hainglong ke nang dodun tek thebon lasinang pilaw klempo ke. Lada di pule longle namdet nang dak lehem kim nang chok jibo malin. Lale matha nang langma nang ta. Lada di pu malom ke longle anam sopik ke koson law malong nang long tangkado jipu he. Nang jong si ahok pet pulote, neke ajat abidipen sita tek low ti malin mathanang nelaw. Ahok lo pu he malong? Lason pulote me piklaw etum reng do reng nipen boche long poke. Anta eson alam ning oijin ti malong nang jong si mo kaprek arloso unboxing det pulote. Ning zethap aret ma malin nang ta copy unboxing mahaw neke chinine. Koson lo korli election tan nang te bok hetlo nang tungke ko so apati afan lo ke jokpo. Kamata lok lo ti ko jo enuvet amonit bang fo bang trok afanta joklong kusonte joket jipulo neke. Nonke enuvet afansi joklong cho jike jokopulo. A candidate do anta Karbi saide amat komata fansi jokpo makorliho. Lapenke hemprek ke banji atum saide matiko la simata tekte detlo neke. Laso alam lotiko isia parti atung tavangko hemprek ajoine isia parti tavangko hemprek ajoine puji. Hemprek ke banji saide amata partiti na fanta joket memelo josita vut ke epakvet ke jo. Alam te jume pik pik matiko ahok mapume metiko ho. Vut ke enut vet afansi yok longchot ji apot ingvai pamesi yok nangpo korli. Tadak henlo etum kamata pame nang ji korli vut ke jok ahut henlo. Emetang avut ke emetang along si jakong dolo korli komat afansi jok jimake. Komat afansi ningkang sam mahalafan si jok nang pola ke etum aning alam lo. Sita a leader mehenoma ingvai pameka pensi jok nang ji korli. Het pola hele matache pasung aret nang langma nang tung takomata tung si tangka ke umalapan lo. Neenut ke hemprek nang neta chokko nehem ke ahum tepik lapen ke rum ke babdo korli. Neke poe pumbeta pot neso akai ta dorchit po korli. Nangso akai ke chokchi sita nangsu seleta na bangke hemprek nang kokchiko sahapo. Nesu seleta na bangke tek dunde loko la angke. Oi korli pipot sinon lom unboxing pu che hangjo nang thanchom thato ne phanta. Het ko amowang we alam lo kemesen alam kalilo chethanta nang nelo. Tenamta nun malom Facebook along thuke lasaw unboxing apot si arom det lawdi. Sajun prui sinangbo korli ne ok prang predet lo ne kejo. Etumta vudjok dun nang ji ke hem dam dap prang nang jibo korli kalite etuma phanta unboxing et lo ko.